Well, I mean, you're not maintaining contact. The contact isn't working in terms of. มันมาเกี่ยวกับเรื่องอันดีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนาลินมึงใต้ปะทองนั่นค่ะเนาะเฮาคายังถึงมีปัญหากันอยู่ในหมายถึงว่าการกับสืบเกี่ยวการเฮาคำบ่หลีค่าห้าเนี่ย อันนั้นเป็นต้องลองหัดพิดกัน It is a misunderstanding The relationship at the moment with the TNLA is a misunderstanding. จึงในการกับสืบเกี่ยวการ TNLA แล้วเฮาในอันเป็นอยู่ต่อเหลียวในยังที่เป็นการเข้าใจผิดกันค่าห้าเนี่ย จะเป็นข้อสังเกตกัน Just correct I would like to know, what does he think of the Mongton Dam development? มึงโดนแต้ม Mongton Dam, and whether does he fear that could cause problems between the RCSS and the government in the future? เกี่ยวกับเรื่องภายเมืองต้นนั่นเจ้าหันถึงเจ้าหือจ่องมันได้มีปัญหาเกี่ยวกับลงบองจึงเลยเฮาค่าห้าเนี่ยการคืบหน้ามันเป็นเจ้าหือเนี่ย ภายตาช้างเนี่ยยังไงก็ทำไม่ได้ You cannot build they cannot build เมืองต้นแต้ม So you do not want them to see the Mongton Dam built? ซึ่งในก็หมายถึงว่าเฮาแค่หันภายเมืองภายเมืองต้นสร้างขึ้นในค่าห้า ภายตาช้างเนี่ยเขาสำรวจแล้วเซเวขึ้นข้างเหนือเนี่ยมันกระทบประชาชนกระทบของวัฒนธรรมของเก่าเก่ของเรามากมายในเรายอมรับไหมนะ We have make a survey in the northern of in the northern part of the Saravim River. It has a big impact on the civilians, so it's impossible to build the dam. And how are you going to stop them? Because at the moment they seem to be really want to build the dam. พอตัวเงาไล่เดี๋ยวในลงบองจึงเขาเฮ็ดไหนเอาก็อย่าจ่องเขาซ้ำแต่เฮ็ดมีเงาไล่มีตื้อตั้งจึงแต่เดมีวิธีการอย่างนั้นค่ะเนาะแต่เดยึดแบบหนังคือประเด็นก่อสร้างภายในนะครับ หลวงปองจึงแน่เขาต้องเข้าใจประชาชนพ่อหลวงปองจึงแน่เขาทำเพื่อประชาชนถ้าประชาชนไม่เห็นชอบมันทำไม่ได้ Government must understand the people, and the benefits should go to the people. If the people do not agree with that, they cannot do it. Today in his speech, he spoke about the Panlong Agreement, and I was wondering, does he think it will be possible for the agreement ever to be implemented, or the spirit of what was signed in 1947? Does he think that kind of what the Shan agreed to in 1947 will ever come to fruition? Will the Shan ever get their side of the deal, so to speak? Sorry, I don't get the question. In 1947, We have the Panlong Agreement. Panlong, Uh-huh. and from my understanding, a lot of Shan think that they were the deal was never fulfilled. Does he think that it will be possible for the spirit of this agreement to be fulfilled, for what happened 70 years ago to become real? วันนั้นว่าเมื่อเห็นกระบะ47เท่าคาไรลงเมื่อไกลเจ้าในต่างป้อยนั่นค่ะเนาะเกี่ยวลองเขาก็มาดีของหมายบางลงนั่นค่ะเนาะเมื่อปนมาในเท่าคาไรลงไล่มือดีของหมายบางลงเนี่ยกล้วยกะอ่ำต้นผอน้ำผอโตมาใช่บอกกว่ามือนาคารุจ่องเข้าตีจังผอน้ำผอโตเข้าซ้ำตีจังเฮ็ดจังนี้เนี่ยความถามเป็นไง อันเขาเฮ็ดไว้7 วันพอดีมาทุกปีเนี่ยเขากวนเมืองเขารุ่นมาจบหลังเนี่ยพูดถึงเชียงยาบางหลวงเนี่ยมันเป็นเมืองมาในเมืองไทยมา6 ปี Today we hold the anniversary because it is one of the message to the young generation to understand and to learn about how it has happened, and because this is between the Shelchek and the Burman that we join together, sign the agreement and form the country. ยามแข่งรองนั้นก็อันเขาชุมมาเสียงยาบางหลวงเพียงกระบะสีเจนในปีนี้ช่างหลายๆเนี่ยใครให้เป็นต้นสวนคนรุ่นจุดหลังเขา And what we have lost in the past, it has to be a lesson for the young generation to remember. ความในแรกอันเขาเด็กอุโอกันเมืองก่อตั้งนาเนี่ยเขาก็มีตอนสอนที่เสียงยาบางหลวงเขาก็สตินั่นคือมันเป็นซุ้มนั่นคือช่องผายในฮะเบอร์เป็นรองโป้ใจกันตั้งสองผาย So this is the lesson from the past. So in the future, for the future political dialogue, we have learned from the past.
so we'll be aware of that and so make sure that everybody is on the equal representation. I'm just wondering, after you signed the nationwide ceasefire agreement, did you get permission from the government of the Burma Army to set up bases in Jalmay district? And I just want to explain your version on it. And then the fighting started with the TNLA about a month after it was signed. Can you explain why? Sorry, the question, the best way. So after the nationwide ceasefire agreement was signed, RCSS started to make bases in the northern Shan state near Jalmay. Oh, in Jokmay. Yeah, Okay. Jalmay. Yeah. So, and then after that, about a month after that, fighting started with the TNLA. So can you explain how this all happened? And wondering, did they have permission to build these bases in that area? ว่าสิเฮาขาลงลายมือหรือผมลองกัดเย็นยาวหน่อยครับว่าลองกัดเย็นแอนสียาวนั่นเฮาขากับตรงหนึ่งตั้งป้อทองนะครับเฮาขาซ้ำเตจ้าเฮ็ดเตจ้าก่อตั้งตับตีในตั้งจอกเมหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องการก่อตั้งตับในจ่องลงปองจึงมันเขาปันคว้างเฮาก่อตั้งของค่าห้าเฮ็ดตับเฮ็ดตานั่น กิเตมันเนี่ยนาทีจอกเมต่อถึงหมู่เจน้ำคำเนี่ยคนเขาอยู่มาแต่สิไว้กับเทียนนี่เขากลัวว่าเขากับหิมตีชุนอุปห้างของเขาแหละเขายื้อห้อนทั้ง Actually, the fact is, Jokmay area and Muse Township, this township where we have our soldiers already operating in that area. The TNA started to attack us because they are worried that we are going to take over their territory. Okay, how many soldiers did they have prior to the signing of the NCA in this area? How many RTSS soldiers were up there before? ก่อนหน้านั้นเขาซ้ำมีซึกหมอกเกิดก้อยปอทอง And นะ for ครับ how long? เมื่อนั้นเด็กคนเขาก็บ่น้ำเขาทิ้งคนมีคนนาทีทิ้งนาทีคนมาโหปัด เขาหกปักนะครับ At time we do not have many soldiers. We are about 500 to 600 soldiers. ไว้เทียนเนี่ยยื้อเขาได้เขาขึ้นกว่าก่อนนำมา After we were attacked by the TNLA, we deploy more troops. And the one part of the question, did they have permission to start to send more troops and to build up in this area From the government. Yeah, it would have been under the previous government, right? Permission. At the Did end I- of the government. จึงในการส่งซึกการเลยทางการเฮ็ดตับจึงในเขาซ้ำจ่องไล่ขว้างที่ลงบองจึงค่าห้านะครับ เขาดูแลเอาขว้างหลวงบองจริงนะเขาดูแลกับชานหลวงบองจริงกัน We do not need to get their permission. We just have to coordinate with the government. Oh, just to tell them what you're doing. Okay. นั่นก็ผมเป็นเมืองใต้เนี่ยค่ะ This is Shan State. That is why we have to coordinate. Just one more question related to that. Is there efforts to meet with Taang leaders or TNLA leaders to find a solution to this problem? Because it's been going on over a year now. Yeah. ก็เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับเขียนเอเรตั้งเขาได้มันก็ถึงกว่า1 ปีไปตอนดัดได้หาตั้งเกไขอันไหนจ่องเขามีหาลายไว้ค่ะฮะ เขาหาตาเสีย We always look for solution. เมื่อเหลียวก็ตึงเฮียหาลายมัน We are still looking for that. How to solve the problem. Okay, but no face-to-face meeting. เวลาเขาจ่องปะไลทบกันหน้าต่อหน้าค่ะฮะเนี่ย มันเหมือนก้นอุบเช้าเบาแค่อุบละลายเช้าแค่อุบว่ามันจะอุบกัน It looks like a boy who is trying to get a love from a girl. If the boy just want to talk, but the girl does not want to talk to him, it's impossible. Okay, they don't want to talk. The other side. The other side ที่ไหน you mean? Yeah, don't want to meet to talk. ที่ไหนก็แทงฝ่ายนึงได้หมายถึงว่ามันแค่ลาต่อเขาค่ะฮะ That's correct. Okay. Would be the most important point to resolve in future political dialogue. So sorry, I What will be the most important point to be resolved in the future political dialogue? Dialogue. What is the most important point in the political? Okay. ที่ไหนการอุปโภคในการเกี่ยวกับการเบื้องในอันเขามุมมองในอีสานสุดเขาอันนำลองสุดนั่นขนาด ส่วนปกครองของรัฐบาล
self-determination for the Shan-Stek people ในมุมมองที่ยิ่งสุดเขา อันนำลองสุดนั่นขนาด ส่วนปกครองของรัฐบาล self-determination for the Shan-Stek people ในมุมมองที่ยิ่ง this is the hope that we are fighting for. Does the RCSS have contacts with the Chinese government? จองเขาค่ะมีลองกับสืบตั้งลงบองจึงเขเขาห้าๆเนี่ย มีเหรอ yes we do Can you talk about what sort of relationship that is and tell us a bit more? ที่ในจองเขาลัดโหย้อยมันไรค่ะเขามีการกับสืบเลี้ยวหือเจ้าหือนะ มุมมองซึ่งเขตเนี่ยก็บ่เรียนดินเขาติดกัน China and Shan-Stek are border ย่อคนเมืองเขาเข้าออกกาสู่กันเนาะสิ and our Shan-Stek people cross the border all the time อันสินค้าอันมามีในเมืองมันได้80%ในลูกดังเมืองเขม 80% of products from China are from, the products that are consuming in Myanmar are from China เอาก็ว่าก็บ่เมืองเขและเมืองใต้มันติดกันแน่เขาห้ามยามอยู่จ้อมกันมานักปืนแน่เขาก็ให้ปืนอีกเขาก็ให้ช่วยเหลือเขา and Shan-Stek and China we are border each other and our people are crossing to each other crossing the border all the time so in order to make a good relationship we have to make contact and make a good relationship with them เขาเนี่ยเป็นเมืองปีเมืองนอกกัน we are like a brother and sister countries Do they have any influence in terms of negotiations with Naypyidaw, with government in Naypyidaw? on the RCSS Yeah. จองเขเขามีออสาเนื้อเขาตอนดาเดอุบโอตึงปังจอมมันเขาฆ่าจองเขเขามีออสาเนื้อเขาเนี่ยเขา อันนั้นแหละเขาก็มายุ่งจ้อมกันเมืองนะเขานะ they do not interfere with our internal politics อาศัยอันนี้เผ่ามามีออสานในเขาสิเมือง nobody has influence on the RCSS เขาจุกเหนือขาของเขาเลยไปเว้ยของเขาไว้ we stand on our own feet and fight with our own on our own hope Okay. Does he feel more or less optimistic about the peace process than this time last year? from a year ago? pessimistic or Optimistic about the Optimistic. peace process. How does he feel compared to this time last year? How did he feel? เกี่ยวกับเรื่องการอุบโออันจอมมันเขากาปนมานั่นเจ้าเขาแห้งใจตื้อขึ้นมาห้ามนั้นก็ท่าใจโตกกะห้ามันเป็นจะถึงไหน เอาเนี่ยมันครับเว้ยโต๊ะก่อนโต๊ะขึ้นก่อนขึ้นมันฟ้ามันเหมือนจ้างไปตัง we are normal it's normal and it look like that we are like an elephant who is walking slowly and going ahead จ้างไปตั้งเลยตั้งน้ำมีสั่งว่าไม่ได้ปากกว่าได้ที่นี่ whatever stand on the when an elephant is walking whatever is blocking the way it will remove it Would he like the elephant to walk faster? ที่ในจ่องเจ้าแค่ให้จ้างนั่นไปกว่าไว้ค่าห้าเนี่ย ให้ไปมันเพิ่งไปน่ะเนี่ยก็ให้ไปมันให้เอาแห้งให้ไปได้สุด just step by step if you are going too quick it can fall down I just have one more question related to yours. As part of signing the nationwide ceasefire agreement, there was political dialogue was supposed to happen, and it hasn't really happened yet. So, can you talk about that? His feelings about this political dialogue that's been all the groups have been waiting for many decades. ก็เพื่อไว้เสียลงลายมือลองกัดเย็นยาวปังอุบโอการเบื้องในมันเกิดขึ้นนั่นน่ะย้อนสังไรซ้ำไปเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นแล้วโอ้โหการเมืองก็การไปเยี่ยวนั่นเอง political dialogue is already taking place but it's not completed yet กูผายได้ก็มาอุกันอย่างเงี้ยหมดเดี๋ยวเนี่ยจ้วมเขาลงลายมือนะเขาก็อุกันเมืองกันมา2 ปอกกัน for the political talk we already have been discussing and for the signature group they already met twice already Yeah, but political dialogue with with the Tamadol or the government and with the Burma military. Political dialogue with the Burma military, because obviously okay this is the only thing that's gonna work. ในการอุบโอการเมืองอันวานั้นหมายถึงตีเกกังซึกเขาเลยตั้งซึกมันอำใจลงบองซึกมันนะซึกเขาเลยซึกมันในจงบากเกิดขึ้นข้าง หมดเดี๋ยวเนี่ยตั้งมีหนองแล้วตั้งเขาก็เอากับสารกันเขาก็แค่คัดเจอเขาหามีหนองแหลงเขาอยู่อย่ามามีหนองแหลงก็มันก็แค่วันเมืองกัดเย็นอยู่
เดี๋ยวสารจุกีมันเป็นโรงปองจึงเนี่ยก็เขาก็คัดเจอเข้าหามันอยู่เมื่อเหลียวเนี่ยเขามีปัญหาตั้งตำรวจก็มีตั้งลุงของสารจุกีก็มี We have no problem with the Mid Online or whether NLD or Tong San Suu Kyi. We trying to communicate to both of them. The chairman believes that both of them also want peace. We have no problem. Okay. Any question? จบยังครับ I just had one more. What's the RCSS's business interest in Northern Shan State presently? What do you want to do there? อันเฮาคาขึ้นกับบ่ท้องนั่นน่ะอันที่อันเฮาใครไรใครเป็นนั่นใครกะมันใครว่าได้การมักมีพรดีเฮาได้มีสั่งอันเฮาขึ้นกับบ่ท้องนั่นใครว่าจังนั้น มันอยู่ในกลเมืองเพื่อกลเมืองเขาทบเพียเนี่ยตับซึกเขาเนี่ยเนื้อแผ่นดินจึงได้ปัดปืนเนี่ยเข้าตื้นเดียวกับเก็บเก็บมัน It depends on the needs of the people in Northern Shan State. Wherever the people need us, we will go anywhere, everywhere in Shan State. เพราะว่ากลเมืองอะอย่าไปอยู่อ่ะเนี่ยก็เขาก็ไม่อยู่ If the Shan State people in the northern, the local people say that they don't need us, we will go back. We will come back. Okay, so the people requested. เพราะตับซึกเขาเนี่ยมันเกิดมาที่กลเมือง Because we are born from the people. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Thank you. Just one question, not to Huh? the chairman. How many soldiers were on parade today? อ๋อซึ่งเขาสนทนาเมื่อไหร่มีการอื่นไหมครับ เขาก็หันตั้งตาน่ะมีแต่